Bon, sslam ɛlikum. Nekk qqaren-iyi Sifax Buɛmara, d gma-s n Buɛmara Amir, win yemmuten deg l'explosion ay lwaḥid lǧemɛa ay yefsaɛ did-sen. Ad ten-irḥem Rebbi akk, yeɛfu fell-asen. L'essentiel, d acu ara wen-d-iniɣ? La souffrance, ssufrin. Nɛettaben. Nɛettaben deg ddunit, ɛla kulli ḥal, uqbel s laxert. Parce que teẓrim lmut ay mmuten akka, c'est pas quelqu'un kan akka d yemmuten akka. Mmuten d imjahden. Mmuten ɣef tmurt-aya. Mmuten pour le savoir. D acu ara wen-d-iniɣ? Donc, d ayen s wacu i tɛelmem akkit. Il y a l'ignorance, c'est de l'ignorance i ixedmen akka, et la négligence. C'est grave. C'est grave, les étudiants ad awḍen lḥala am tayi. Et c'est très, très grave. Les étudiants ad ttmettaten, ad mmten tesɛa les étudiants. Il y a même pas un entendu de la part de l'État. Lac. Nruḥ ar Tlemsan tikkelt iɛeddan pour ayen, pour la justice. Newweḍ, neswawet dinna. La police tewwet-aɣ nekkni. Ces étudiants. La police tewwet-aɣ, nekki d yiwen, ddmen-iyi ay awin. Et c'est le plus grave aussi. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ? Hein? C'est vrai, c'est l'injustice dans la justice. Ah oui. C'est malheureux. Ulac uɣilif akk. C'est malheureux. Puisque tesɛiḍ, yeɛni, gma-k akkagi. Est-ce que l'État n Lezzayer exact, yeɛni, négligé exactement? C'est logique, hein. Yella wamek ara d-nehder, yeɛni, la négligence exactement de La négligence, d acu-tt? La négligence, nɛedda en justice. Ur qeyyimen ara même pas. La première fois asmi nɛedda, ur d-nnan ara même pas soyez les bienvenus. La police, ḥebsen-aɣ-d tewwurt n la justice, gguman-aɣ même pas ad nekcem. D nekki personnellement i yedifundin. Hedreɣ-asen, kecmeɣ le procureur-nni, hedreɣ-as, nniɣ-as d acu d lxedma. C'est très grave, s ulamek i ɣ-d-réceptionnin ar daxel. Imi nekcem ar daxel, d acu ara wen-d-iniɣ? Donc, d tin kan i yedwiren. Les avocats ɣef tinna, mmuten, ad ten-irḥem Rebbi. Awal-nni d les étudiants mmuten, ur qqimen ara même pas une minute de silence pour le respect. C'est la première des choses. Ur qqimen ara même pas pour le respect. La première minute. Aynat, le directeur lwaḥid d le widak i yellan, les premiers responsables. Les premiers responsables. Ffɣen-d ttaḍsan. Donc, ẓran à peu près belli il y aura rien. Voilà, c'est vrai. Il y aura pas de sanction. Tout simplement, c'est Sifax d Leqbayel i yemmuten. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, la majorité, voilà. D Leqbayel i yemmuten. La majorité, c'est vrai. Leqbayel. Donc, la deuxième fois, asmi nuɣal trois fois. Nuɣal trois fois. La troisième fois, asmi nuɣal, nruḥ pour organiser une marche. Une marche pour nawi une lettre lwali, c'est tout. Ddan-d did-neɣ les étudiants. Ddan-d did-neɣ les étudiants, la marche ḥebsen-aɣ seg ubrid. Rnan ssufɣen-aɣ-d la police. La police-nni yerran-d aɣ-wten, wten les étudiants. Wten, felqen-asen allen-nsen, wten les étudiants s treggaɣ, s winna. Sin d asawen, nnan-ak ad terjim l'audience i d-iteddun, ad nẓer amek ara nexdem. I letnayen, inchallah, l'audience. I letnayen, inchallah. Tɛeddi l'affaire. D akalmi kan, d akalmi. D akalmi, juste. Juste d akalmi. Je vois pas de justice, c'est tout. Ad truḥ tasneɛt alamma d Tlemsan, combien de kilos? Fehmti? Combien de kilos alamma d Tlemsan, leɛtab, imagine-toi, combien de kilos alamma d Tlemsan. Tuɣ ar dinna, i dini, l'audience-aya, atan rran-tt i ssmana i d-iteddun. Ah oui. Et c'était, ur ttɛeddan ara leḥsabat, même pas tbeɛdeḍ. Ttɛeddan ara leḥsabat, même pas tessufriḍ, c'est un paro. Exact. Et c'est des cadres aussi i yemmuten, mačči d menwala, mačči d menwala. Ça veut dire lwacula d widak yesɛan sas de moyens d asawen. Bien sûr. C'est des génies, mačči d lɛibad kan akka ya. Voilà. Sɛan amkan-nsen. Ah oui. Dans une école préparatoire, yeḍra wannect-a, c'est très grave. Nwala, neẓra-ten, nwala-ten, nwala les étudiants dinna amek i ttɛicen msakit. Nwala Leqbayel, mačči les étudiants parce que généralement Leqbayel. Neẓra, voilà, il faut bien préciser, d Leqbayel i yettrésidin msakit dinna. Neẓra amek i ttilin deg les résidences, ur ttwaqyamen ara akk. Dans une école de 400 personnes, ur ttwaqeyyamen ara. Ur sen-fkan ara même pas le statut-nsen. Donc je peux pas continuer. C'est tout.